Ce soir, je serai votre guide, alors que nous voyagerons au-dessus des cieux étoilés et glisserons sur les mers scintillantes en compagnie d'Astéria, la déesse titanide des étoiles filantes. Avant de commencer notre voyage de ce soir, je t'invite à t'abonner à la chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires apaisantes. Astéria s'étira dans l'herbe fraîche, émerveillée par le spectacle des étoiles qui glissaient lentement à travers le ciel nocturne, laissant derrière elle de longues traînées lumineuses dans l'atmosphère. En tant que déesse titanide des étoiles, elle pouvait ressentir chacune d'entre elles alors qu'elle descendait vers l'horizon. Après tout, c'était elle qui en avait le pouvoir. D'un simple scintillement de ses doigts, elle pouvait envoyer une étoile dévaler vers la terre, exactement où elle le désirait. Elle pouvait la faire plonger dans l'océan étincelant qu'elle apercevait depuis son doux refuge sur le mont Olympe. Elle pouvait l'envoyer illuminer les forêts, là où les humains la vénéraient et la consultaient comme une oracle. Elle pouvait la faire danser dans les vastes déserts lointains, où ses étoiles brillaient plus fort que jamais. Mais ce soir-là, elle se contentait de les regarder, les laissant suivre leur propre rythme jusqu'à ce bel horizon. À ses côtés, Leto s'étirait elle aussi, baignée dans la lueur douce de cette nuit étoilée. Elle ne contrôlait pas les étoiles comme sa sœur. Elle n'était pas encore une déesse titanide de quoi que ce soit, mais elle n'était pas envieuse. Elle était heureuse. Elle adorait le lien qu'Astéria avait avec les étoiles. Elle adorait s'allonger chaque soir dans l'herbe d'Olympe à ses côtés, regardant les étoiles naître, brillantes, pures, magiques, tout comme sa sœur. Elle restait ainsi allongée des heures durant, à rire doucement, à échanger des histoires, dans le calme de la nuit. C'était leur rituel, leur moment à deux, un moment auquel aucun autre dieu n'était convié. Pas qu'ils en aient eu envie. Autrefois, les titans régnaient sur tout. Durant l'âge d'or, ils commandaient le cosmos sous le règne de Cronos, l'ancêtre des deux sœurs. Mais lorsque les titans tombèrent, le monde changea pour Astéria et Leto. Elles furent autorisées à rester sur l'Olympe, alors que tant d'autres étaient rejetés. C'était un don, un privilège. Mais elles savaient qu'un jour, cela aurait un prix. Si elles étaient restées, c'était à cause de leur beauté. Et cela signifiait qu'un jour, un dieu viendrait les réclamer. Mais pour l'instant, elles étaient heureuses de s'éclipser loin des dieux et des déesses, pour retrouver ce petit coin de paradis dans l'herbe d'Olympe. Nombreux étaient ceux qui les méprisaient, souhaitant les voir rejetés sur terre. Mais les deux sœurs n'en étaient nullement troublées. Car au fond, elles savaient qu'elles s'étaient l'une l'autre. Un amour profond, qu'aucun dieu ni aucune déesse ne pourrait briser. Cette nuit-là, après avoir regardé les étoiles filer au-dessus des terres splendides, elles reprirent doucement le chemin de leur chambre. La nuit était particulièrement fraîche, et malgré cela, elles choisirent de prendre le chemin le plus long. En marchant dans les couloirs de marbre et d'or,
elle respirait l'air pur qui entrait par les fenêtres ouvertes. L'odeur des agrumes, des oliviers en fleurs, de la terre fertile et de la mer salée au loin. C'était un parfum qui les apaisait toujours avant d'aller dormir. Elles étaient reconnaissantes à la terre pour tout ce qu'elle leur offrait. Et depuis la chute des Titans, elles l'étaient encore davantage d'avoir le droit d'en profiter, ici, sur l'Olympe. Astéria déposa un baiser tendre sur la joue de sa sœur, puis se retira dans sa chambre. Elle commença son rituel du soir. Elle alluma quelques bougies, une à une, puis s'agenouilla devant un autel. Car Astéria n'était pas seulement la déesse des étoiles, elle était aussi la déesse de la divination par les rêves et de l'astrologie. Elle passa un moment là, dans le calme, à naviguer parmi les songes, à explorer les pensées du futur, cherchant des messages sur la santé, la chance et le destin de ceux qui l'entouraient. C'est alors, agenouillée devant les bougies vacillantes, qu'elle sentit une présence derrière elle. Elle sut immédiatement qui c'était, avant même de se retourner. Mais elle redoutait de croiser son regard. Zeus se tenait là, les bras croisés sur la poitrine, comme toujours. Il prit la main d'Astéria et lui murmura combien elle était divine, combien elle était la plus belle femme qu'il ait jamais vue, et qu'il devait la voir. Astéria avait toujours su que ce moment viendrait. Elle espérait simplement qu'il ne viendrait pas si tôt. Et surtout, elle espérait que ce ne serait pas Zeus. Elle savait, depuis le temps qu'elle vivait sur l'Olympe, qu'il était inutile de tenter de le raisonner. Alors elle sut ce qu'elle devait faire. Elle devait fuir. Elle recula lentement jusqu'à la fenêtre, le cœur battant, mais avec la détermination vive qui coulait dans ses veines. Elle s'assit sur le rebord, jeta à Zeus un léger sourire, presque moqueur, et bascula en arrière, plongeant dans le vide avec une grâce parfaite. Le vent hurlait autour d'elle, l'herbe en contrebas se rapprochait rapidement. Elle prit une profonde inspiration. Et dans un souffle de magie, elle se transforma en caille blanche comme la neige. Elle s'envola aussitôt, s'éloignant de l'Olympe, aussi vite que le vent pouvait la porter. Alors qu'elle volait, elle jeta un dernier regard derrière elle. Au loin, la fenêtre brillait encore des lueurs des bougies, une flamme douce dans l'obscurité de la nuit. Et dans cette fenêtre se trouvait sa sœur. Sa sœur qui l'aimerait toujours et qui finirait par la retrouver, quoi qu'il arrive. Pendant quelques instants, Astéria fut libre. Elle sentait l'air froid glisser entre ses plumes, porté par le vent. La terre s'étendait loin en dessous d'elle, tellement loin qu'elle se sentait entièrement détachée du monde. Pour la toute première fois, elle comprenait vraiment les étoiles filantes. Car c'était elle qui volait dans le ciel, laissant derrière elle une traînée de magie et de lumière. Mais ce moment de paix, ce lien profond avec sa nature divine, fut brisé lorsqu'elle tourna une nouvelle fois la tête.
Elle avait cru avoir semé Zeus. Elle pensait qu'il abandonnerait, qu'il ne la poursuivrait pas si elle quittait l'Olympe à jamais sous forme de caille. Mais Astéria s'était trompée. Zeus était juste derrière elle. Lui aussi avait pris une forme ailée, celle d'un aigle. Et alors qu'il gagnait de la vitesse, s'approchant d'elle dans le ciel, le cœur d'Astéria se serra. Elle devait lui échapper. Et elle ferait tout ce qu'il faudrait pour y parvenir. Elle plongea vers le sol, laissant le vent fouetter ses plumes et savourant cette sensation de liberté pure. Juste avant de toucher la terre douce, elle redressa son vol, glissant tout près du sol. Ses serres frôlèrent l'herbe perlée de rosée, faisant éclabousser de petites gouttes sur le sol, comme une pluie fine tombée du ciel. Elle longea ainsi la terre un long moment, émerveillée par ce nouveau regard sur le monde, par cette perspective qui n'appartenait qu'à elle. Mais Zeus la poursuivait encore. Elle se faufila entre les arbres, effleurant l'écorce, dans une danse aérienne d'une grâce infinie. Malheureusement, Zeus dansait avec elle, et il ne manquait aucun pas. À mesure qu'elle volait, Astéria sentait l'espoir d'échapper à Zeus s'amenuiser peu à peu. Quand elle sortit enfin de la forêt, ce fut comme une bénédiction. Elle revit le ciel étoilé au-dessus d'elle, et les étoiles lui soufflèrent que tout irait bien. Mais les étoiles ne brillaient pas seulement dans le ciel. Elles se reflétaient aussi dans la mer en contrebas. Cette nuit-là, la mer Égée était si calme qu'elle ressemblait à une plaque de verre s'étendant jusqu'à l'horizon lointain. Astéria frôla la surface de l'eau, toujours dans l'espoir que Zeus finirait par s'épuiser et tomber dans les vagues. Mais la chance ne fut pas de son côté. Sous sa forme d'aigle, Zeus se rapprochait encore, de plus en plus. Dans un élan de désespoir, elle comprit soudain ce qu'elle devait faire. Elle regarda les étoiles se reflétant dans la mer. C'était comme un océan d'astres qui l'invitait à plonger, lui murmurant que la sécurité se trouvait là, au creux des profondeurs. Elle inspira profondément et plongea dans la mer. Son bec fendit l'eau sans effort, comme si l'océan l'accueillait à bras ouverts. Sous la surface, elle reprit forme humaine. Le contact de l'eau fraîche sur sa peau était une sensation radicalement différente de celle du vent sur ses plumes, quelques instants plus tôt. Et dans cette immersion, un sentiment d'extase l'envahit. Elle flottait, sans attache, dans le vaste silence de la mer. Elle observe Zeus faire demi-tour, s'éloigner, retournant vers l'Olympe. Il avait jugé qu'elle ne valait plus la peine. Elle avait réussi. Elle avait échappé à Zeus. Elle avait trouvé refuge dans cette mer d'étoiles. Mais ce réconfort ne pouvait pas durer. Zeus n'était pas le seul dieu à convoiter les femmes magnifiques. Son frère Poséidon l'était aussi. Dès qu'Astéria refit surface, reprenant une bouffée d'air nocturne, elle sut qu'il venait.
Elle pouvait déjà sentir la puissance de Poséidon se faufiler à travers les vagues pour l'atteindre. Elle savait qu'il n'y avait aucun moyen de regagner la rive. Peu importait la forme qu'elle prendrait, peu importait la magie qu'elle utiliserait, elle n'y arriverait pas. Alors, elle prit une longue inspiration. Elle leva les yeux vers les étoiles, ces étoiles, et leur adressa un sourire. Une étoile filante traversa le ciel, laissant derrière elle une magnifique traînée de poussière d'étoiles. Elle scintillait contre l'encre noire de la nuit, encore plus belle qu'aucune autre auparavant. Rassemblant toute sa force, Astéria se transforma une fois de plus. Pas en oiseau, ni en poisson, ni même en étoile, mais en île, une île flottante. Quelques instants avant que Poséidon ne l'atteigne, elle disparut. Et à sa place flottait Délos, une île déserte, vide de toute plante, de toute vie, silencieuse et figée. Ses plans ruinés, Poséidon replongea dans les vagues, disparaissant dans les profondeurs marines d'où il venait. Et ainsi commença une nouvelle ère. Astéria, la belle et douce déesse des étoiles, de la divination par les rêves, de l'astrologie, était devenue une île, flottant seule au milieu de la mer, sans attache au moindre bout de terre. Elle dérivait, sans savoir pendant combien de temps encore. Seule, avec pour seule compagnie les étoiles, ces étoiles qui la guidaient et la consolaient. Mais elle ne resterait pas seule bien longtemps. Sur l'Olympe, sa sœur Léto n'avait pas échappé à Zeus. Elle se retrouva enceinte de 2 de ses enfants, ce qui n'était pas exceptionnel. Mais cela fit d'elle une ennemie directe d'Héra, l'épouse du roi des dieux. Léto quitta l'Olympe aussi vite qu'elle le put, craignant la colère d'Héra. Et lorsque cette colère s'abattit sur elle, ce fut au pire moment possible. Léto parcourut terres et mers, cherchant désespérément un lieu sûr où donner naissance à ses enfants. Mais Héra la poursuivait sans relâche, rendant chaque endroit qu'elle trouvait dangereux, interdisant à toute île, à toute étendue de mer ou de terre, d'offrir refuge à Léto. Dévastée, Léto se demanda si elle trouverait jamais un lieu de paix. Elle se demanda ce qu'il adviendrait d'elle et de ses enfants. Mais c'est alors qu'elle entendit la voix de sa sœur. Astéria lui parla à travers le vent et les étoiles. Elle lui dit qu'elle n'avait pas peur de la colère d'Héra. Et comme Délos n'était ni une île véritable, ni une terre ferme, elle pouvait lui offrir refuge. Un abri, un lieu sacré pour donner vie à ses enfants. Alors Léto s'enfuit vers Délos. C'était une île austère, faite de sable, de roches et de silence. Mais pour Léto, c'était un foyer, car sa sœur s'y trouvait. Cette nuit-là, sous un ciel étoilé parsemé d'étoiles filantes, Léto donna naissance à 2 enfants magnifiques et puissants, Artémis et Apollon. Elle les serra contre elle, les yeux brillants de fierté,
et promit à sa sœur que Délos serait honorée, qu'elle deviendrait un lieu de refuge pour tous ceux qui le mériteraient, qu'elle serait vénérée pour les âges à venir. Leto resta sur l'île, tandis qu'elle flottait lentement, sans but, sur la mer. Avec le temps, grâce au pouvoir d'Artémis et d'Apollon, l'île commença à s'épanouir. Des arbres surgirent du sable, offrant de l'ombre, un abri et toutes sortes de ressources. Des buissons chargés de baies et de fruits poussèrent à leur tour hors de la terre. Leur parfum embaumait l'air, un mélange sucré de fruits frais et de l'odeur salée, vivifiante de l'océan. Même les animaux vinrent peupler l'île, apportant nourriture et compagnie à Leto, Artémis et Apollon. Pendant un temps, ils vécurent là une vie parfaite. Et ils n'étaient pas seuls. Sous forme humaine, Astéria rendait visite à Artémis et Apollon. En tant qu'île, elle ne pouvait jamais quitter la mer ni retourner sur la terre ferme. Autrefois, elle avait cru que ce serait une terrible destinée. Mais aujourd'hui, ce n'en était rien. Désormais, elle pouvait offrir à sa sœur, ainsi qu'à ses neveux, un lieu sûr et paisible, pour toujours. Et leur journée était en effet pleine de vie. Le matin, Astéria et Leto s'asseyaient près d'un feu et préparaient un bon petit déjeuner pour les enfants. Les enfants gambadaient sur l'île, s'allongeaient dans les champs de fleurs ou faisaient la sieste sous les palmiers, se murmurant leurs rêves, leurs espoirs pour l'avenir. Ils jouaient ensemble, s'éclaboussaient dans les eaux peu profondes, heureux, libres, complètement épanouis sur leur île bien-aimée. Quand le repas était prêt, ils rejoignaient Astéria et Leto dans la maison qu'ils avaient construite. Ils partageaient leur repas, savoureux et plein de chaleur, dans une atmosphère de joie et de conversation douce. Astéria et Leto leur enseignaient tout ce qu'ils avaient besoin de savoir. Elle les guidait autour de l'île, leur montrait les plantes, les animaux et leur parlait du monde avec amour et patience. Astéria récitait de la poésie tandis qu'ils marchaient sur les plages, les pieds enfoncés dans le sable tiède. Lors des siestes de midi, à l'ombre des palmiers, Artémis et Apollon posaient des questions sur l'histoire, sur les autres dieux. Leto leur racontait alors ce qu'ils devaient savoir avec douceur et sagesse. C'était une vie paisible, une vie magnifique. Mais rien n'était aussi beau que lorsque la nuit tombait sur l'île. Alors, la petite famille se rassemblait autour d'un feu de camp et levait les yeux vers le ciel. Ils souriaient, les yeux brillants, remplis d'émerveillement devant chaque étoile scintillante. Et puis, le spectacle commençait. Chaque soir, Astéria faisait danser les étoiles filantes du bout de ses doigts. Certains soirs, elle dessinait des boucles, des cercles, des cœurs dans le ciel. D'autres soirs, elle faisait glisser sa main dans l'air et les étoiles tombaient doucement dans la mer, juste à leurs pieds,
projetant de fines éclaboussures d'eau dans les airs. Les enfants riaient à chaque fois, remplis de joie, captivés par la magie du moment. Et tandis que les enfants s'endormaient, à la lueur du feu de camp et sous le ciel rempli d'étoiles filantes, Leto et Astéria se souriaient tendrement. Astéria déposait un baiser sur la joue de sa sœur, et toutes deux se blottissaient dans leur couchage, chacune dans son lit de fortune. Ainsi se passèrent les années. Elles élevèrent les enfants dans l'harmonie, sans grande difficulté, tout en voyageant à travers le monde. Avec le temps, les pouvoirs d'Artémis et d'Apollon firent apparaître des piliers qui s'enracinèrent depuis le fond de l'île jusqu'au plancher marin, ancrant l'île pour toujours. Elle ne dérivait plus au hasard. Elle avait trouvé sa place, et désormais, c'était là qu'il resterait. Astéria était heureuse. L'île était un rêve devenu réalité, mais il manquait encore quelque chose. Depuis toujours, elle rêvait d'un époux, d'enfants à élever. Elle avait l'impression que Zeus lui avait volé cela. Certains soirs, elle restait allongée, éveillée, fixant l'horizon, imaginant un bateau apparaître, portant à son bord un inconnu, peut-être, un homme fait pour elle. Et un jour, ce rêve se réalisa. Alors que l'aube se répandait doucement sur l'île, Astéria ouvrit les yeux et aperçut un bateau fendant les vagues vers elle. Il s'arrêta au bord de l'île, jeta l'ancre. C'était le tout premier visiteur à poser pied sur leur terre. Et bien que l'excitation fût grande, elles ne purent s'empêcher de ressentir une pointe de crainte. L'homme qui descendit du bateau coupa le souffle d'Astéria dès qu'elle posa les yeux sur lui. Il se présenta, Persée, dieu Titan. Il voyageait depuis longtemps et s'était égaré dans l'immensité de l'océan. Il n'avait pas vu la terre depuis des jours et cherchait désespérément un endroit où passer la nuit. Leto vit aussitôt la magie dans les yeux de sa sœur. Avec un sourire complice, elle les laissa partir, encourageant Astéria à lui faire découvrir l'île. Astéria et Persée parcoururent les sentiers paisibles, s'émerveillant des vues sur l'océan, parlant de poésie, de magie, du monde entier, à voix basse, comme s'ils échangeaient des secrets que seuls eux deux pouvaient entendre. Jamais Astéria ne s'était sentie aussi naturellement liée à quelqu'un. Et Persée ressentait la même chose. Jamais il n'avait rencontré une femme aussi merveilleuse qu'Astéria, aussi gracieuse, brillante et pleine d'esprit. Ce soir-là, ils s'assirent les pieds dans les vagues, tandis qu'Astéria faisait danser les étoiles filantes dans le ciel, du bout de ses doigts. Persée regardait, émerveillé, fasciné par la puissance qu'elle dégageait. Il lui demanda comment une femme aussi puissante qu'elle avait pu se retrouver seule sur une île comme celle-ci. Et pour la toute première fois, Astéria raconta son histoire. Persée l'écouta jusqu'au dernier mot, les yeux remplis de calme, de douceur et d'une profonde compassion.
Il serra ses mains quand sa voix tremblait. Et quand elle pleura, il la prit tendrement dans ses bras, la gardant tout contre lui, comme pour la protéger du monde entier. C'était un moment de véritable connexion. Un instant pur d'amour et de compréhension. Le lendemain matin, il était temps pour Persès de repartir. Mais alors qu'il regardait Astéria dans la lumière dorée du petit matin, il comprit que partir n'était plus une option. Il lui demanda s'il pouvait rester, si elle accepterait sa main. Astéria accepta avec joie, enroulant ses bras autour de Persès pour le serrer contre elle. Cette nuit-là, sous les étoiles étincelantes, Persès et Astéria se marièrent. Apollon, Artémis et Léto étaient à leur côté, les yeux pleins de larmes et les visages remplis de sourires. Ils n'étaient plus 4 sur l'île. Ils étaient 5, et bientôt, ils seraient 6. Lors de la nuit la plus claire de toutes, alors qu'une pleine lune baignait le ciel et l'océan d'une lumière argentée, Astéria donna naissance à une petite fille éclatante et brillante, Hécate. Dès sa naissance, Hécate leva les yeux vers la lune avec un regard plein de joie et de volonté. La famille d'Astéria était enfin complète. Et jamais elle n'avait été aussi heureuse. Elle éleva sa fille aux côtés de sa sœur, de sa nièce et de son neveu. Après tout ce qu'elles avaient traversé, elles avaient enfin un foyer sûr, ensemble. Elles avaient bâti une vie magnifique, là, au cœur de la mer. Une vie belle, pleine d'amour et de lumière, qu'elles n'auraient échangée contre rien au monde.